Ubushikiranganji bw'umutekano bumenyesheje ibi bikurikira. Muri rusangi umutekano wifashe neza mu gihugu cose c'u Burundi, kiretse hamwe hamwe muri ya makartier ahitiyemwo imigumuko, hacibonekeza inkozi z'ikibi zitwaje ibigwanisho, ziza ziratera amagerenade, zongera zirasaba polisi bari ku kazi kabo ko gucungera umutekano w'abanyagihugu n'ivyabo. Abanyagihugu bararangura imirimo yabo ya misi yose atankomanzi mu gihugu cose. Abajejwe umutekano barabandanya gucungera umutekano w'abanyagihugu n'ivyabo mu gihugu cose, na cane cane mu kubandanya kwaka ibigwanisho ababitunze batabifitiye uruhusha. Ubushikiranganji bumaze imisi bubona ibitero bigirirwa abakuru bamwe bamwe n'abari mu migwi ya politike imwe imwe. Uburorero bukaba ari nk'igandagurwa rya Lieutenant General Nshimirimana Adolphe yishwe mu gitero c'igisasu rocket mu gitondo c'Uwimana uheze, igenekerezo rya 2 Myandagaro 2015 mu Kamenge. Nihakwa kugandagurwa rya Mbonimpa Pierre Claver ku Kanka mw'ijoro rya 3 Myandagaro umwaka wa 2015, igandagurwa ry'abantu babiri mu Ruvyagira mu ntara ya Bujumbura, umuntu yishwe mu Maramvya, uwishwe ejo mu Kiyenzi, uwishwe n'ababanyi biwe itariki 2 Myandagaro 2015 ku Musaga, hamwe n'ibiziga vyagiye biratogwa. Ubushikiranganji burababajwe kandi burateye ivyatsi bwivuye inyuma ubwo bwicanyi. Burahojeje imiryango yabuze kandi buramenyesheje ko ubwo bwicanyi bwose buriko burakogwako amatohoza n'igipolisi azoshikana kwihagarikwa y'ababukoze no kubashengeza mu butungane. Ubushikiranganji bukaba busavye abajejwe umutekano kurushirizaho kugenzura uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu, na cane cane abantu bose bambaye umwambaro w'abajejwe umutekano, kugira barabe ko ari bo koko kandi ko bari ku gikorwa batumwe n'ababarongoye, kuko vyibonekeje ko ako kagwi k'inkorabara kica abantu bamwe bamwe akenshi kaza kiyambitse umwambaro w'abajejwe umutekano. Mu kurangiza, ubushikiranganji busavye abanyagihugu kuguma batekanye kandi barikanuye, kubandanya kumenyesha igipolisi abatunze ibigwanisho batabifitiye uruhusha n'ico cose coshobora guhungabanya umutekano wabo.